Hari ini teman-teman, Ruben ada membuat video unboxing roll besi. Kalau teman-teman mau tahu, seperti biasa dong, diklik tombolnya sebanyak-banyaknya dan di subscribe karena Ruben upload video setiap hari. Oke, selamat menonton di video unboxingnya. Selamat datang lagi di video YouTube saya. Selamat datang di channel YouTube saya, tempat dimana setiap hari kalian akan menemukan keseruan yang ada di channel ini. Pastikan kita menuju 2000 subscribers di akhir tahun 2019. Karena ini sudah di pertengahan bulan Desember. Jadi saya please, kalau nggak bisa 2000, minimal 1200 lah, nggak apa-apa, terserah teman-teman. Di video sebelum kalian melanjutkan video ini, seperti biasa diklik tombol email dan sebanyak-banyaknya. Di video saya kali ini, saya waktu pergi ke fotokopi, saya menemukan ini roll besi. Dia bentuk karakter. Sebenarnya ada lagi banyak, warna pink, warna merah, tapi saya akan beli dulu dua untuk saya unboxing. Ini teman-teman bisa melihat nih, kita pilih yang mana, ini atau ini dulu. Ini di sini kita dapat plastik ini untuk tempat mencantolnya. Nih sini panjangnya 30 cm nih. Oke, ini bentuk merah, gambarnya Winnie the Pooh, kesukaan saya. Wow, dari segi belakang ini enggak ada, ini cuma ada ini seperti tulisan Cina, saya nggak ngerti apa maksudnya, dan kita akan buka. Wow, di belakang ini tidak ada apa-apa. Ini tidak ada apa-apa. Ini dia rollnya. Ini warna biru seperti warna di depannya. Ini dia berkarakter. Nih, dia dari seginya dia gampang dipelkan. Nih, dia gampang bengkok. Nih, dia mereknya Disney. Ini seperti kartun-kartun yang ada. Nih, ini di sini ada tempat lubangannya untuk mencantolkan. Sini juga ini dia ada bentuknya, ini dia seperti berglitter nih. Saya tidak tahu ini dibuat pakai apa. Wow, kita masukin. Dia sangat cocok teman-teman, dan kalau dipukul memang agak sakit karena besi, tapi mungkin nggak sakit. Kita masuk ke roll yang kedua. Ini masih sama dengan roll yang pertama. Di sini ada bulatan cantolkannya, ada mereknya Disney. Di bagian belakang ini putih. Ada tulisannya, tapi tulisannya warna hijau. Oke, sini juga ini warnanya hijau. Mickey Mouse, Mickey Mini. Yang tadi kan Winnie the Pooh. Ini panjangnya 30 cm dan kita akan buka. 1, 2, 3. Ini dia. Ini ada bulatannya. Ini juga ada inci berapa, 1 inci gitu. Ini ada bintang, ada gambar karakter si Mini. Ini juga ini sama. Di belakangnya warnanya juga hijau. Oke, sudah. Kalau teman-teman sampai di sini video saya kali ini, kalau teman-teman suka seperti biasa diklik tombol ini sebanyak-banyaknya dan di subscribe karena saya upload video setiap hari. Sampai ketemu di video yang berikutnya. Dadah.